Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле дуслар, без Хайбулла районында шуңа күрә йөзебезгә лә, кыяфәтебезгә лә сыккан 7 сәгатьлек юл эҙемтәләрен күрмәгән булыгыз. Ә минең янымда Хайбулла районының асыл ир замандарының береһе, уңышлы гына эшләп килгән фермер хужалыгының җитәкчесе һәм иң мөһиме, Юлдаш радио оештырган Алмаш Тилмәш проектында катнашучы гына түгел, без куйган максатыбызга ирештерүче, ат тәкъдим итүче фермер Урал Хөрмәт улы Таймасов. Хәерле сәгатьтә, Урал Хөрмәт улы. Алмагыз, Хайбулла районына рәхмәт итегез. Безнең Юлдаш радио оештырган Алмаш Тилмәш проектында ничек катнашырга булдыгыз? Мин радио тыңлайм. Мына юлда йөрим, машинала күбрәк йөрим, ярты гомер машинала үтә бит. Радио эшләп тора минем Юлдаш каналы. Шунда мына тыңлап китә. Яй урталарында булды микән ул хәл. Август айларында шундай проектты ишеттем. Тыңлап бардым. Һуңгы мына нимәһендә инде электрокатусыны алмаштыруга тип. Шунда миңа шундай тәкъдим менән килгәсләр инде. Мин риза булдым инде. Оҙаҡ уйланыгыҙмы әллә шунда? Юк, шунда уйланым. Инде был электропоступты күптән алырга хыялланайым. Алырмын дип кисектереп килә идем. Мына шундай бер мөмкинчелек килеп тугас, аны риза булдым. Районда оештырылган төрле сараларда, мәдәни сараларда еш сыгыш яһарга туры киләме багысы булып? Багысы булып, еш тура килә. Мына яңгырак нема, яңа ел байрамы үтте инде безнең Аксалатала призменән дә ярдәм итеп тора. Төрле сараларда, төрле байрамларда, сабан тойларда шуны да булмай инде. Һеҙҙең хужалыҡ тураһында һөйләшәйек. Нисә ел эшләп килә һеҙҙең хужалыгы? Минең хужалык 2007 елда барлыкка килде. Акъяр совхозы базасында дип әйтәйек. Баҫыу сәсәм инде, бойдай сәсәм. Растениеводство инде, растениеводство исә. Шунан яйлап малларым бар, арыкларым бар, атларым бар. Мына атлар бында ошо мына базала фермер безнең уңышлы гына егеттер Иршат шуларның базасында минең атлар да бар. Үзем арык бер 200 баштан артыграк арыклар бар. Шу мал товар инде шулай. Көн күрәбез, эшләйбез, яшәйбез. Уралга рәхмәт сезгә. Менә ошо электр көтүсе хәзер һезнеке. Атап әйткәндә уның тап йөрәге, калган детальдәре эргәбездә тора. Рәхим итегез, Алла бирһә файдаһын күреп, хужалыгыгызның куәтен тагыла үстереп, яшәргә, эшләргә ятһын. Йылды һез изге, шәп эш белән башланыгыз. Тап шулай йылыгыз дәвам итсен. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Үзегезгә зур рәхмәт. Һәм бына инде улар Алмаш Тилмәш проектында еңүчеләр Әминә һәм Рәсүл агай Исхаковтар. Улар безнең менән бергә Хайбулла районына, Янсура районыннан килделәр. Шуннан нисек, хөрмәтле еңүчеләр, ышанаһығыҙмы хәзер безнең проектта еңүегеҙгә? Тәүдә ышанмағайныҡ, хәҙер ышанабыҙ. Нисегерәк булды ул, ҡасан һеҙ ишеттегеҙ Алмаш Тилмәш проектында ат уйнан буласағын һәм нисек унда ҡатнашырға булдығыҙ? Иртәнсәк 28 декабрь көндө радиода ятыҡан торғайным, ат уйнатылат дип Юлдаш каналды хәбәр иткәс, уйында ҡатнашырға булдым. Тылсымлы, һеҙҙең өсөн бәхетле төймәне, дуҫтарға һөйләргә тигән төймәне һеҙ үҙегеҙ баҫтығыҙмы? Үҙем баҫтым. Тимәк, һеҙҙең ҡулығыҙ бәхетле булды. Бәлки, был уйында мин еңермен дип ҡатнашырға булдым. Һәм бәхет миңә йылмайҙы. Ат һеҙгә ысынлап та кәрәк инеме ул? Ат кәрәк ине, һыйырлар бар, Аллаға шөкөр, мал-тыуарлар бар. Ат ҡына юҡ ине. Мин үҙем бәләкәстән ат тураһында хыяллана торғайным. Һәм ана бәхетемә ирештем. Рәхмәт ошо уйынды ойоштороусы Юлдаш радиоһы хеҙмәткәрҙәренә һәм уйында ҡатнашыусыларға, бигерәк тә Урал Хөрмәт улы Таймасовҡа, ат хужаһына бик ҙур рәхмәтлемен. Һәм Урал ағай шулай уҡ беҙгә әйтеп үткән ине, аттың ҡушаматын әйтмәйем, серен асмайым, яңы хужаһы үҙе ҡушамат татһын тип әйткән ине. Һеҙ уйланығыҙмы хәҙер атҡа ҡушаматты? Атҡа ҡушаматы Юлдаш була. Юлдаш.